Day tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isupay kunamlan asino nakapimpintas ngam nakahingisit may. Uwan nga rod Tunggal lumabas dito'y balay da yi Maria, nakadigos. Kunamlan no ada napatag-apag nana. Ada siguro manan lalaki na iso akasta. Ay na! Adda kay man dito yung marmarites ngay malaldawan. Ha? Si kamat kumare. Makapakigtot kamat. Katpud no mati bagbaga. San ka ni? Nangrurong ka ni Mariton niya. Imbes nga adda ka mati balay yung loto iti makan asang patan nila kay mo. Adda ka dito yung makimarmarites. Ay, unay consistent. Ay na, true mo ti bagbagak. Inton kwan day taman kinasadot mo nga agluton ti pagapapaan nyo. Panawan ka man lang. Anya, awan pa'y naluto ang makan. Mabisbisi na kon. Ah? Ay, Anya, tinararamid mo ay tasan ka pa nagluto. Nabambanog da tao, nagapo iji bangkag. Sumangpetak awan pa'y makan. Di mabisin, agluto. Anya, Imbag ko mga rod na danaimas amay luto. Awan mat. unay ka matenton niya. Di ka man lanapan nag-alamat iti oray talbos lati kamo ti ditaro bayan. Agsapa, aldaw, malam, talbos. Ay, makauma, karding, makauma. Ay, apo ay atigas tayo bihag. Agsukatak ko mga awam mo nalaba na pagsukatak. Anya ka matenton niya. Masadutak nga aglaba. Nay, inton ano nga ron ti panaglabam ngay. Nada ko mama washing machine ta di ora inaldawak nga aglaba. Rayag, adan to. Kat, sakto nga rod mat aglabaan no adan to washing machine agatangam. Anya! Makapakigtok ka mo to niya. Ay, kunaklakit din no, imal-aldawan nga dal-alyay na. Anya? Anya matanday takawas mo. Kasla kawas tinaganak iti sa nga dosena. Kasla day tayo awan pagsukatamait. Sa bagay, sadot ka mga aglaba. Ay, di nakman bibiangan si kakarding. Di ka lang arudan bibiangan. Ay, nakasanumot nga main. Kasta lang arudan ti kawas mo. Nagangot pa'y tapayod mo. Apay, di ka mabay ni ti karuba. Naimbag man tamaan anusan da ka dagiti tawa ka sarsaya. Sardangan nak kunat. Ay, Ang ako. mga nujak makapagtip pala niya pa'y ti maaramid kukin ka. Nay, madyan, nagangot Nay, da kayo magalamang kalkarding. Uwan nga nakan, imayak dito kalapaw mo, tao mamakipangan, no, dahin lutom. Mabibisinak. Ay wanang kal. Ado mo tayo nabate ka ng aldawak. Ay na, agyaman ang unay ka anakan. Awan kanas ko nga gawid iji balay. Sigurado asaan mo na nakaluto nito niya. Ni, apay ngay angkal. Sadot nga ron, saan nga gluto. Saan pa nga aglaba? Saan pa ang makadalos iji balay? Saan pa ang nagdigos, nagampap? Ay, una yan auntie. Anya la unay ay ti pakakumkumikuman na. Tadi na masango da kita. Ay, talaga asadot ngamin. Anya? Alang arod angkal, ingkay manganan. Sigurado ang mabisin kayon. Ala, yag mo dagiti murang kuton niya, ta siya akong timang laba iji bangkag. Ha? Nakababain matkan ka. Anya? Nakababain matkan ka. Gapulang iti panaglabam ket saan kan ang makamarites. Anya? Yag mo, dagiti murang ko. Makaamu akon. Inak iji bangkag, tadadanom ijay. Ken makaamu kan tumuten iti biyag mo.
Ah, Nagsimple na trabaho, di mo pa'y maaramid. Ultimo agdigos, di ka pa agdigdigos. Awang kanas kong agawid dito'y balay no kastoy laeng. Isong agtalawa ka man lagay. ay, day, mabit lang kardeng. Murang sama na kita imamaw. Una na. Murang ko dagitoy. Ay, itugot ko iji bangkag dagiti murang ko. Tadamot paglabak ijay, ta sidagak mo't itiwaig. Amukaw. Siguro, di na ka may labaan ni bakit mo niya. Ay, uwan nga rod nana. Talaga ngamin asadot ti asawak. Ay, kasanumang ngamin asaan asumadot. Inaldaw nga da iji sangwanan ti balay da marites. Ang kikinuto na kabayatan ti panag-iistorya na. Uwan nga rod nana. Ultimo agluto, di na maaramid. No sumangpetak nga agapo iji bangkag, kasyak pala ti agluto. No kasta, ikam ti pagnakman na. Ada ka makasta nga asawan. Imbis nga asikaswan na ka nga agapo iji bangkag. Saan may? Anya, saan anagaw-awid nila kay mo? Kuna, mare. Saan nga rod, kumare? Ijayan bangkag amat maturog. Ijay matan nga glutluto. Kasta. Ay, God! Ragsak kumatan, Ngamin, awanan ti ilutwa kan asikaswag alaklakayan. Makauma. Anya, Maramid ko man ti kay kayat ko. Agawid ak iti oras akayat ko. ay unay kan kumare. Husto lang dayjay nga inaramid na mare. Tumayo sa sarili niyang paa. Anya. Ay, si Kamat, sister. Nalabsan ka iti bigat. Ay, naaging gaita. Ada ka pala dito, ay. Kas na sana mabambanog day tangiwat mo asao-asao. Urag malmalam, ay nananginawan da kan samot ti microphone. Ay naku mare. Awam matiaramirik iti balay. Isungat daklat ta dito ya. Ay na, ang kakatulungan nila kay mo iti bangkag yun. Nalabsan mi itay, amadamang agpurpuros iti bunga ti mulan na. Ay kasta. Kayat naasawan. Agla ko nga rudan ni Karding itinatang na. When? Oh, ang mga no italamanan ang mapanunot mo at tulungan kaputa pa nag-aapit. Ay, si Kamat kumare. Nalabas matan ti pa nagsasaom kanya kon. Trulano naman ako di ba? Kaya't mo lang met nila kay mo, gaputaan mo mga dakwarta na. Ho, di mo to pa'y mailutuan, iti kandun na. Si Kamat. Ala, lumabas kalatan. Sao ka pa'y lang asauman. Nakaila ko tanangkal. Agawid ta ka din. Saan pa'y ka anakan? Mapantaman mo't ijay bagbagada nga agsilaw-silaw. Ha? Mapantamot agliw-liwa biit ka anakan. Ang mga no agunget ni Antito niya, numamuan na angkal. Awan bibiyang na dayjay. Ken saan namot nga mo nga gapapit ako ni Timulak. Gabuta saan man nga umay di bangkag. Alang arot angkal, mapanta. Uminom tala nga. Kalpasan na, agawid tanton. Wen ka anakan. Siyak ti makambo. Adi nga napintas. Mabalin ka di nga alag ti cellphone number mo. Iti kasta, nasumarunong nga umay kami tumanayin. Awagan da ka, kasjay. O sige, awan parikot manong. Ay na, manong ko na namutan. Ada ka di magbaga manong? Ha? Ay, kwa, awan. Maragsa ka naklae, gaputay manugot ka. Nala, agyaman na kading ko. Adda nakakita kada kayo kan ni uncle mo akarding nagkuyog kayo anapan ijay ilay di kalman. Ha? Ay, wan, ante. Kat, apay nga rod asaan kay nga agkadwa na gawid? Ay, kwa, adamot si murutan na balasang. Anya? Nay, agure kayo. Itaman pa sa pulan yun ni Uncle Carding. Ay, sana mabalen! Sana mabalen, day dyan nga raramidin na. Ante, panagkunak, saanan nga agsubli pa ni Uncle Carding. Ngamin,
Nagpintas di bala sa asimurutan na sika. Anya, ay, saan? Saan na mabalin? Nunas kan nga agbaliwak tapno agsubli kanyak ni Karding. Ikarkarikatak. Andiyak lakat di kabala na mapukaw ko ni Karding no bilang laang. Si kamagayam ti masabat ko to niya. Tanda di kanay lasin ah. Nay, kas lalim-lim tagma dagiti madam. Ay siguro nagsangsangit ka niya. Nan, wen, nagsangsangit ag. Gaputa manon nga aldawasan na nagawawid nila kay ko. Agkarasubli ak iti bangkag. Namnamang kamadanon ko iti nga maawan. Anya, ay siguro. Ada si murutan na ababay. So asan na nagawawid. Ang mga no si murutan iti babae nga amo na iti agdalaw si iti unag ti balay. Jay, amo na ti aglutaw kasiyay. Anya, da kayo matnana, tila sasawan niyo. Ay na, pudno ti magbagakton niya. No amom la kumamat nga aramiden ti pagrebengam kas asawa, ay sad nga agsapol ni Kardeng iti sabali a babae. Maawadam? Panawan kay manlangan. Awan pa'y matipan ang i-comfort yung kanyak mat. Anya? Ay, mapan kay ayan ni Marites, ah? Sigurado nga i-comfort na ka. Ay, salbag. Ada pa'y pa-comfort nga mumay. Tsaka mo ti aramid, kumare. Mariribo ka na katalagan. Kailaw ko na yan ti asawak ngamsan matan nga gawawid. Kat, anya pa yung nga kumare. Imbagam idi amaragsakan ka. Gaputa saan nga agaw-awid nila kay mo, tawan asya kaswam. Ita, agsangit-sangit kamat nga raod. No, hindi kumare, wan. Gaputamok nga dalang iti bangkag. Gamita. Ay, nay! Diyak maklon ti amin. Nga da si murutan nan abalasang. Anya? Diyak maklon nga da nang isukatan ni Karding kanya, kumare. No kayat mo ama isubli ti sigut kada kayo, aramidem ti amin apagrebengam kas asawa. Sakbay ka nga umay makimaritis iti kakaarubam. Lepas sampay amin ama ubra iji balayo. Kas jela ang mat. Si kamot, kumare. Imbis nga i-comfort nak, saan matapagsasawan nak mat? Comfort? Ay na, kumare. Bakbakatan tayon. Saan na nga usupay data? Anya? Ang dalusak. Iti kasta, nadalos dito'y arubayan. Barang maragsakan ni Karding no agawid. Oy! Kumare! My sister! Ano ba yan? Agsinglot ka. Kabayatan ti panagdaldalos mo dito arubayan nyo. Oy, masinglot mo dahi tabulong, oh. Ay, ada parikot mo? Amom samatan, kumare. Ang tinda na magkapailang mat. Ha? Parikot ko nga ron ni Karding. Manon nga aldawasan na nagawawid. Tsaka mo no, ang sublipay nga tawon no sa anan. Ay, Ket, agsubli siguro, nagbalbaliw ka. Ay, nawaw. Anya? One sister, nabaliwam ti kinasadot mo, agsubli nilakay mo. Wan, kumare. Inkarek iti bagik nga gagagata kon manipod ita. Ay na, no idi pala pinanunot mo kan inaramid mo dayta. No problem kumaita. Sa bagay, awan ti umuna ababawi ako nada. Alalabsan ka pa, sister. Ituloy mo ti agdalos kan agsinglot. Iti kasta maragsakan nila kay mo no makita nang agdaldalos ka. Itaman pa alumabasak dito arubayan nyo. Nga awan ni Mariton niya nakatugaw. Ay na, nagbalbaliwan ako mare.
Adan, iji balay da. Urayan na asumang pati asawa na. Hay, una yan ayan ni Mariton niya. Isulagayam ti makapagbaliw kan kuana. Siguro, no sana kasi ti narami nila kay na, nalabit nga aging gaita, di na pa'y napanuno tinagbaliw, anya. Ay, naku namon kumaray. No siyak, aklunak aman nakikaarubaak. Ngamsak bayak ama pan makitugtugaw. Lepasak pay amin ama ubra dito'y unag tibalay. Iti kasta, awan parikot no kas diya sumangpat dagiti kabalay ko. Ay, kasta kumama ti aramidan na. Angam saan mo't ngamin, ultimo aga si kaso iji balay da, di na pa'y maaramid. Isu akas diya ti inaramid ni Karding. Ngamsa pay lakumata ag sublintaw. Kahit kumusta niyan ti maton niya kaanakan? Mayat mo tananggal. Nalabsak idi na minsan ngal daw ngagdaldalos iti arubayan nyo. Kasta ka day. Tunggal agdamag kanya, ibagbaga kasi murot ka iti balasang. Ay ko na. Barang agnakam kaanakan. Madlaw ko kahit agbalbaliw mo tan ni antay. Ngamin, saan na makikakaaroba, amapan makimarmaritais. Kanayon latan nga da iji balayaw, angkal. Nasayaat mo nagnakaman, di sadot nga antay. Unang kal, ken saan lasyak tinakadlaw iti dayta? Uray dag iti daduma, akakaaroba. Nay, apay ngay antay. Adda kay matlatan diti balkon. Ken nagaday ti nakaiturungan ti imatang nyo Ronnie, Anyo ti pampanunutan nyo, ante? agmauyong ka kad Ah? Amo aparikot ko. No kano nga agawid ni uncle mo. Nga maginda damag kapaylaan. Agparparikot kay lang arudain. Ang naunget kay latamay. Talaga makapong tutak. May stress ak lang arudan kundi sa ludsod kapaylaan. Imbis at tumulong ako mga lukoy ko ni Uncle Carding nga agaway. Saan na? Agungungot kay mate. Ay, kun kunaklad ay chay. Ala, pangaasim man nga rod. Tulungan na kuma. Amo kasi kalaang tikaan na kan ni Carding nga sinagunay kan kwa na. Apay, sigurado kayo ka din ngagtultulo yung data pa nagbalbaliw yo, ante. Anya, ay, katuan mat. Uray mo nagkadito'y balay. Kita, nadalos amin asuli. Makita mat. Kadigdigos ko launay. Inaldawa ko nga agdigdigos ita. Ha? Mabit lang. Karding! Tonya, si kakadidaytan. Anya, dinak na ilasin? Ako mas dawak lang amin iti langam. Mumatan tag sagaysay. Kat no hindi ka kaslan nakuso agarami tabuok mo. Your breath is good. Anya, nagawid ka kadi amang rabak kanyak laang. Asan? Ibagbagak lang tipod no. Ngamin, medyo adaang utisang aw mo ide. Ang imita ka, ne. Awan mo tayo. Anya, Kan madlaw analinis yung taglawlaw. Agraman dito yung nagtibalay. Nay, mayat sa. Karding lakay. Ikarik agbalbaliw akon. Ikatoy kung dagiti ugali ka di mo magustuhan. Pangaasim ko ma. Di na kon panawan. Malala na sayat, mate. Kaya nahagyaman mate, nakamo dyanan na. Nakamiris ka mo tayo, Tonya. Kaya sapay la ko mga round, tagtultulo yan, dahil tapa nagbalbaliw mo. Bakit? Wala lakay. Ikarik. Kanayon akong ngagdalos dito'y balay. Kanayon akmatan nga agdigos. Ay, nawaw! No si kakat si aasawa, aramidam ti obligasyon mo. Tapno di ka agbabawi no agsapul iti sabali. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi
almoyte. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyak. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, si kamat gayam ti masabat ko, sis. Nakapulas kamit. Sa dino ti papanam. Kwasis, inak ijayan dananang. Ijay ngamin ti pagrubuatan mi. Ha? Nagsasaritaan mi ngamin nga agkakabsat. Ama pang kami mamaag-beach ita. Ay, wow! Naimbag pa'y kada kayo, tadakwar tayo apag beach yo, ah. Hay na, sa anak kumamot amapan. Gaputawan ka nga rod ti kwartak. Ngam gaputan napilit mo dagiti kakabsat ko. Ay kat mapanak ah. Alay ka karudan! Ang mga naguro-uray dagiti kakabsat mo. Ingat in happy trip. Anya? Napan nag-beach daros kunam kumare? Wan! Kadwa na kano dagiti kakabsat na. Kag-beach? Agbibisit? Kunam lano asino da baknang? Ha? Pa-beach-beach da? Kunam lano adot kwartada? Banding damat ang agkakabsat. Kan uray pa'y mapandaag beach. Masapul ka di nga ibagada ken ka? Ay na, saan naman nga imbaga? Nagdamagak ngamin. Dinamag ko no sa dino ti papananda. Ti kunamkit di. Masapul na nga iparamag ang mapandaag beach. Mapantay tumamot kumare. Apag iso, summer ita. Ket, mapantayo No ada kwarta tayo. Adda, kumare. Adda. Santay nga itulok nga awan. Anya? Anya? Ay una yan, daytoy nga impose ni Rose iti Facebook. Ay na. Ah, Napalalwahanan na talaga ti kinaman nagbibisin na dya babae. anya? Kita man naka-swimsuit. Ket siyempre, beach nga ro ti ayanda. Alangan man nga agpajama kas kada agjacket tinaposkon. Si kamat, sister. Agbibisin na talaga. Kita man dahil ibagbagam nga impose na iti Facebook. At dahil taman na kita Ay, wow! Nagpintas mata ni Sister Rose. Kasla balasang, oh. Oy, nagado tinag-like iti post na. may sakamat. Ha? Nakaalalas lang arudan, ibagampay lang ang anapintas. Anya? Nay, apay nga, sasaruno ti sinay mo si Kapanyang. Ay, awan, Amukan. Saan ka akasta no awan makagapaw? mabwisitak nga rod. Mabisit ka, iti anya. Di mo mga ibagano niya ti makagapaw. Awan, kanyak laang dayjay. Basta, mabwisitak ka talaga. Ay, si kakat ti buwisit Salsalod-sudon ka no apay, hindi mo ibaga. Iso si kat ti buwisit. Talagang agbibisin. Bakbakitan lang arudan. Nga, post payla a post iti pictures na. Ay, Ay, tanabutob ka, tanabutob. Itay pa'y bigat nga enrugim, tagtan tanabutob. Apay niya ti pareko mau. aha, kita man to impose ni Rose. Napagklan nga agbibisin na dya bakbakitan. Anya? At iwan na pa'y mo dagiti babalasang. Kaday tati pareko mau.
Ti ko nam kidi ako, umapal ka man iso akasta ka man Anya? No umapal ka ag trabaho ka nga main. Total, dakkel mo tan ti anak ta. Saan mo tan na masapol nga wawiran? Day ta ka sadot mo, ti parikot ken ka. Anya? Hoy, sumardang ka man gando? Awan pa'y sirbim mga asawa? Naa! Andan tulat kwartak. Awan day ta pintas mo, Rose. Antayo na pimpintasak na may kisika. Ho! Aging gay ta, agtanta na butob ka pa lang panyang. Ay unay kan. Anya? Unay ka ti apal mo ti kumari mo. Manipod kalman, aging gay ta, agtanta na butob kang agmay-may sa. Ay! Panawan nakman si kagando. Ho! Jak amo no niya ti pampanunutan panyang. Ay nawaw. Ay, kas itinakunak. No umapal ka, agtrabaho ka mait. Iti kasta, magatang mumudag iti kaya mo. No kasta lang ka, mapasamak iti biyag mo. Ho! Anya, umutang kay ti kwarta, panyag. Ay, uwin ko matata. Pangusaram ko may ti kwarta. Ay, kwatata. Ada na patag apangusaran mi kanigando. Kahit, manaw ti kasapulam, Ay, oray. 5,000 lang tata. Di kay madanagan. Bayadan mi matla dagos. Apaman nga da kwartame. Ay, sige. Pautagan kayaw. Angam niya. Diyak kaya ti mabayag, ngagbayad. Ay na, agya man naklaunay tata. Ikarik, bayadan mi matla dagos. Okay. Ha? Apa nakapulis kayo nana? Sa dino ti papanan nyo? Ay, adala pa panak-anak ko. No, sumangpat ni tatang mo, ibagam nga ada na patag-ana panak. Inton Sabado ti panagawid ko, Mabalinak a sumurot. Ay, saan anak ko? Saan ang mabalin? Di ka madanagan. Igatangan ka itinapintas nga ay ayam mo. Sige, namnamak data. Nay, sika magayam kumaray. Ay na, nagpintas mo't tanday takawis mo. Sa dino ti papanam. Ay, sa dino ba kuma? Kat ijay beach, Ha, ay katun napan kami mo't idinapan alawas. Ay na, nagmayat sika. Ay, amumat mare, amapan kami ita. Iso adi na kun istoryaan pa Anya, mapan kan iti papanam. Saan ka manaktak iti pagnak? anya. Ala, umay kakit din kumari. Siyak ti makaam mo. Anyam, ala, awang kwarta. Ay, siyak nga ron ti makaam mo. Ada kwartak. Umdas nga aramatan tayo amapan ija beach. Os! Kahit mo asawan, adapay sa baling nga inawis mo? Wen, inawis ko da mari piling ken mari talya. Umay da ka no. Ganun? Inawis ko ida atap no naragragsak. Ay na, inawis mo idang, di mo mat inawis ni Manong Gando. Ganti anak mo. Ay, unay ka matan, sis. Saanan? Mapukaw ti happiness ko no adda ni gando. Anya? Anya, pimanaw ni Nanang Mau. Tatang, naku na ngayon ton Sabado ka nung agawid. Anya? Di na mo imbagbagan no sa dino ti papanan na. Ay, apay, napanan na. Basta nakapulis tatang. Ala, nagpintas ti kawis na. Kabarbaraw. Anya? Sa dino nga tinangalaan na iti kwarta na. Katawan mo't inyaw awat ko kankwana. Diyak mo tatang. Basta, day tamat tibilin na kanyak, itay pimanaw. Aday ta. Picturean na. Ngam kita Diyan napintas ko mamot ti panakaala na. Wen, anya ka lagi din. Danag mo. Amangan nga minudi mo amot agigam iti kamera. Ay na, unay ka. Laki din. Ingka ag-post ija tapi churen ka. Ay, saya atam kumare.
Oh, aday ta. Impose ko ti agkakapintas a pictures ko iti Facebook. Sigurado a makita ni Mary Rose daytoy. Anya? Tiyan mo na ngamin. Iso na lang ti makabaal nga umay dito'y beach. Ala, apa yan? Aging data ka, di ka nasakit pala tinakam mo, ha? Gapo lang ti panag-beach da kumari Rose, idi na panalawas. Mabwisitak nga rod. Tawan lat lumabas iti news feed ko no saan at irupa na. Ay, na, Houston, sister. Imay tayo nga rodin nag-beach, di Houston. Wala, ti kinapintas ni Mary Rose, di papala. Ay saan? Adayo mata na pimpintasak ng iso ah. Nay, si ka magayang pare. Nagdagaang ang pumanagna ka. Naggapuak man, ijay enda karol abakla, maray. Sapsapulang amin ni Panyang, awanda mo ijay. Anya? Apay, saan ka di ang nagpakadaking ka? Ah, Ay na, umay kapay. Agtugaw ka dito'y balkon. Mabitlaang, inakalaan ti cellphone ko. Ipakita king kajipus ni Panyang ije beach ana pananda. anya? Oh, aday ta pare. Nakita mong tila dawan ti asawam anapan nag-beach. Nagmayat tipos na iti Facebook niya. Ay, una yun day babae. Tadi man na nagpakada magkanyak. Kahit ang mga no di mo palubusan no ipakada na paiking ka. Nagmayat ti caption na oh. Poor or rich can go to beach. Anyan ni kumaray. Imbag ko mga rod no intugot na kamot kan ti anak yo. Ay, day tangarog kumaray. Angam, ala, may amaon. Tati napatag, namuak no sa dino ti ayanda ita. Ay, apay nga, sister. Kaslawan mo't ore may saan nag-like iti impose mo a picture mo dito beach. Uray awan. Tinapatag na i-post kon. Kan amok ang nakita day tandag iti kukumari ta. Kapasawan! Imay ka lang nag-beach tap na dama i-post mo iti Facebook. Ay saan matakas ta kumari? Oh, nya saan? Iso lang nga rodan ti turong ti saritaan. Kan turong ti saritam. Kituwanan ah. No iso ti pan nakaawat mo. Naan. Napangkay magam ka no nag-beach, ngam di ka mala nagpakadamay. Ay na, nabambanugak lakay. Kayat ko ti agina na. Na, No adapay lapungtot mo kanyak. Mabalin ka de. Damdaman tulatan. anya? Kasangsangpat ko pay lang ng ung tanak. Nangalami ti kwarta kay naramat yung nag-beach. Sungbat, Ah, pa-beach ka. Ngam da ito'y anak mo, pinanawam dito'y balay. Awan si Dain na. Anya ka matayin? ala huston kunakmat. Mangan kay kit din. Adain sangpat ko apasalubong para kada kayo. Anya, imutang ni Panyang kada kayaw? Wine, imutang iti 5,000. Naku na nakasapulan da kanong agasawa, iso na mati akmait. Ngamilikwan, ne. Nakita dyan ako yung post ni Panyang iti Facebook aladawan na nga dada iji bets. Anya? Iso ang madanagan Ang mga nusaan nga mo ni Gandaw ngay maimutang ni bakit na iti kwarta. Ay una yan ni Kumari Panyang. Imutang iti kwarta, tapno laang makapan ije beach. Ururayak nga rod nga umay agbayad nga mawamait. Iso naku na dyan nakaw. Ngay naklangin iji balay da. Kasayaatan day tang arami din nyo. Iti kasta, maamuan ti asawa na. Nasaya at nagsabat ta dito'y dalan, pare. Si Mangpot ka din, ni bakit mau? Uwin ko maray. Aday di balay. Nagmayat ti urok na. Nabambanog, iti manungal daw nga ipapanday di beach. Kasta ka day? Ay una yan. Ibagam tungarod king kuana, ama pan nakanubayadan te kwarta nga inutang na kinitatain siyong. Nakuna na ngamin itay, nga ururayan na ni Kumari Panyang ama pan agbayad. Anya? Utang? Uwan pare. Ala, makaamu kayo nga agsarita. Basta imbagak lakang kadya imbaga ni tata. Sige kumaray. Agyaman ak nga rod. Agpudno ka man si Kapanyang. Abay,
Imutang kay ti kwarta ken ni Tata Insyong. Ah, Wen kinsan lang ti sungbat. Wen no saan kunak nay. ay, ko, Nay. wala kay, nakautang ka ni Tata Insyong iti 5,000. Anya. Kaya't mo sa wen. Iso ti inusar mo na pan nag-beach. Wala kay. Awan lang aron amin dito'y balayan na aramid mo pa lang tinapan nag-beach. Sakit inutang mo pa iti kwarta ngay naramat mo. Pakawanan naglagay. Ikariksa na nakaulit. Napan ka na nag-beach. Gapot ta umapal ka kadagiti ko kumare man nag-beach. Hindi na palabas. Sana ya? Baka mo ka magbayad iti kwarta ngay inutang mo. Di nakiramraman dita. Nawatam. Agasam, inulbudan pa lakay ang nakautangam. Imbaga makasapulan ta ti kwarta. Ay, napanyang, dayta ko matibaliwang mga ugalim. Ti umapal iti tattaaw iti aglawlaw mo. Amam, saan mo't adakas ti umapal kahit? Nulakit, dayta agtrabaho ka. Tapno magatang kan maaramid mo ti kayat mo. Kan makapan ka iti lugar na kayat mo. Lakay. Imutang ka iti 5,000, ngem napan ka lang nag-beach. Nagragsak ka lang iti manungal daw. Ang imita, parikot mo no sa dino ti pangalami ti pagbayad mo. Ay, ikarik lagay. Mangsapulak iti trabaho. Tapno makabayad ak iti inutang ko. San ka nagtrabaho, panyang? Ingkalangan ka dagiti kukumarim akaduam anapan nag-beach. Sigurado ang matulungan da ka. Anya? Makapahiblat ka tao. Na, jak la pagarupan nga inutang mo matgayam tinaramat tayo anang beach. Kumari. Ay na imbagam kumasigo, jak imimayan. Napantay la nagragragsak ije beach. Ngem awang magayam imbatim akanin dagiti agamam. Hoy! Ano ba yan? Numaminsan si ka Liklikam kumamot tayo umapapal. Ngamin, kapula iti apal mo ka ni Mary Rose anapan nag-beach. Nangaramid kamit iti wagas tapno makapan kamit iti beach. Ken adama i-post mo iti Facebook. Ay, saan anasaya at dayta sister? Imutang ka tapno iparamag mo iti kaaduan anapan ka nag-beach. Ay na, sika tinakababain. Nang runa kat dimanon ka ni Kumari Rose dagiti saum idikan kuana. Anya? Ay na, iso nga asim sister. Liklikam ti umapapal. No umapal ka, agtrabaho ka. Sana kasta. Ano ba yan? Ay, lakay. Tulungan na kumamot. Nadyak ka no mabayadan ti utang ko. Ibarangay na kano ni Tata Insyong. Hindi na saya atap, nagnakam ka. Ayos lang kan kang ipabarangay nak ni Tata Insyong. Gawain! Napay, anya ti amom, tulungan ka? Ultimo. Ay kano ibarangay na ka, aganos ka Day taka ngamin. Ay na, sakit, impos mo pa lang ije Facebook, ti ipapanyo ije beach. Tapno lang ti kayat mo, kat maamuan ti kaadwan, ken gapo iti apal mo. Agam, ay na, naamuandan nga utang tinaramat yun nag-beach. Anya? Ay, awan namam kanyak panyang. Numakulong ka gapo iti dayta, ti gunggunam. Ay, nawaw! Agtrabaho ka, tapno iti kasta, magunod mo dagiti banag akayat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho,
ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda ka di silupin ngayon, dulin mo dita bakit? Ay nawaw. Ha? Apay ka diti silupin, pangan-anwam. Inawis nak ni Henry. In kami ka makidaya iti gayem na ngagkasar. Kat, apay ngagsapol ka iti silupin. Nagkapsot ta utot mon. Kargak iti makan ay nawaw. Adda ka di mangtedkan ka iti makan nga ikargam iti silupin? Saan ka di ajay kanam ti iteddakin Di ka? ka nagdamag. Ah. Ang mga no, adda makangag. Jakman amukan ka. Awan ka din nila kay mo, ading ko. Ay, napanmat nagdigo si Jawaig manong. Adda samat papanan niyo. Apay di na imbagakan ka. Ay, awan matimbaga na manong. Papanan niyo ka day. Di na ka din na nakamat kan ka. Mapan kami iti kasaran. Adda man nadakamat na. Jakmat amo no niyang aldaw dayjay manong. Ita ka din dayjay? Ay nawaw. Itamot ngal daw dayjay. Ay surutag man ay jiwaig, tama nga no, nalipatan na tinagtulagan me. Ay may mayat nga pa'y sunusurutan manong. Amang ano nalipatan na. Kat saan mo ang mauray dito'y balay? Ay nawaw. Nay, anya tikat mo sa na din ka? Ay, pasaray nga min no makadigos kat saanan nga umay dito'y balay manong. Mapanan no sa dino ti papapanan na. Makikaaruba no kumpurmi ditan. Nay, imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Ay nawaw. Nakasukat ka, mate. Ada ka di pa panamanaw. Na, saan ka di nga itadye ko nam apakasar ti may sagayem mau? Ni, anya tel daw itaya. Tanalipata mo no nya tel daw ita. Umuna nga aldaw ti lawas. Malagip mo ka dain. Kasta timbagam kanya, hindi inawis na. Ay, imbag talalagip mo, pay. Ay, jakmut tin nalagip manaw. Ay, intangarot iji balay. Tagpulusak, pay. Intan, tapno santa mauday. Ang mga numaibusanta, narigatan. Ay, narigat nga agpaisaw. Lawan madanon ta nga ado asagana. Isungarod as sinapsapak ti may tadyak kayat ti may ibusan. Kargaam iti sili ta bulsam. Imbagla pagsili ta iji dayaan. Ay, kayo na manong. Ado tinaglulum asili iji likod ti balay. Kargaak ti bulsak. Jay lawlaw a pantalon ko. Nga dadakil a bulsa na ti pagpantalon ko. Day taman ti kay kayat ka. Nalaka ka akasasaw. Di mo ka di makita ti pantalon ko nay. Lawlaw, kung dadakil dagiti bulsa na. Alang aro din. Ay, nalipatak mga agpaiso ti nyawis ko ngan kan manong. No saan ka asinurot dito iwag, di ang mga nudita na tuloy. Sayang, ay nawaw. Nalabit tadda plano ka sumurot kada pari Marcelo ang mapanagbuya ti basketball. Imbaga tayong palagip mo. May mayat day jayeng. Sigurado ti makan. Imbag man tanadanon ka dito'y waig nga aglablaba. Ay, un manang. Agmay-may sa ako mga aglaba dito'y ano, di ka may managlaba. May mayat nga minti umay aglaba dito'y waig, tado ti danom. Mabit ti agbanlaw. Ay, isabalik man ti saritan manang. Nagkuyog samat na manong Jonas kanila kay ko. Wen, nagkuyog damanan. Amo pa'y mamat na gidyadwa. Pasaray at damadamag da adayaan, saan da palabsan. Siyak pa'y katimabay ni ti kasingar aramiden da. Ay saan matkit di adakes no nabagaan da. Ti dakes no saan da nabagaan ket mapanda. Da ita ti maday. Iso nga no awisan dak amapan iti dayaan. Jakon mapmapan, tama nga no madamag lang nilakay ko. Naluto mat akar ni dagito'y lakay. Nangalaam ka de, ay nawaw. Nay, nalipatam ka di ang nagkapuwak iti dayaan. Ha? Asino tinangtadkan ka, ta medyo adumat. Hanya pa ingay, no di jay para warasin na iti makan. Kaya't mo asawan.
Nagsubli-subli ka nga imawat. Una, ano ti parayawat iti makan. Ninikanak ti may sa awatag. Nga mapanak iti lingad kat ikargak iti silupain. O, agsubliak manan iti sabali a parayawat kat umawatak manan. Ay nawawa. Kasanon no adda makasipot iti aramidam, di ka mabaen, ay nawaw. Oho, mabain kaya. Di ka mabain. Makandaytan. Ay sus, dumteng to ti aldaw a makasalaw ka iti mangdilaw iti kasta nga aramid mo. Oho, umapaldalaang. No kaya't na di aramidan damay. Ay nawaw. Nadamag ko nga daman ng dayaan iti kabangibang apurok, manong. Mapantamanan. Kasaran manan. Kasta mo ti damag kaw. Adda ka no, baka mapartay kan sabali pa iti babaw. Naggapo ka no iti sabali nga ili ti mga sawa. Hawayano ka no. Ay, adong karod a karni ano kasta. Ay nawaw. Ismo nga ron nga isa ganaan ta. Tadulakit iti karnay. No kayat mo, masapa ta amapan iti pagpartyan. Kunwari tumulong tamay, manong. Ay, saan nga ta kababain? Sigurado nga da inong kan pulutan na agluto. Mangalak iti adu asilay. Ikargak iti bulsak. Taimbagla pagsili tayo nga agpulutan. Mga lata iti sili ken silupin. Ay nawaw. Ay. Apay, naan ano day tapatong mo tagngirsi-ngirsi ka ang mga arikap. Ay, nangibulsa iti ado sili di napan kam nakidaya. Oh, nalipatak. Kat hindi nagtugawak. Ay nanapis iten. Ay nanaggasang tisilag ko. Ay, Anya, imbag no din ay waras dita sa lang mo. ay Pirbing Road. Sapay aksidente na suyatan iti danom. Imayos lang road ni so naggasang ay nao. Apay nga minanasuyatan iti danom. Napanak na kibiyang iti ayan dagiti nagpartay. Naidugmam dahi ta nakaawit iti danom alimabas iti likudak. Naisuyatan. Ay, nagawi na katadyak manduran tigasang na. Huhuhuhuy da. Kat, ni Henry akadwam. Ay na, napati pa ya. Tasaan pa ya, nalpas anangan. Tawan pa'y mo't pandangan. Kaya't mo asawan agsubli ka pa'y. Ay, agsukatak. Ken padasak alanaan parang maikat. Tigasang na. Ay na po. Ay na. Unay kat nga minan tila inyo ama panmakidaya nga uray saan kayo anak kumbidar. Ay nalakay no saan kayo man anaawis iti dayan kat saan kayo amapmapan. Apay kumabakit. Dayaan nga rod. Apay kumadyak mapan. Kat, kasano no basit ti karnida iso asaan da nagbaga. Oray basit ti karnida ka galisto kamot tanatap no makaraman ka. Kasjay. Una yun lakay. Napuskul mat ti panagrup-rupam. Ay nanusan apos kulan ti ropa. Wana! Kakaiso na libre. Di ka kaagawanan. Makasarak kan tukit de ti tao asaan a makapagpasensya. Ay, jakla mo na niya ti may bagada ken ka. Ay nawaw. Donya ti bagada. Denggan ti may sa alapayag. Rumwarmot iti banger alapayag. Kasjay ah! Ay, saan ka amawatan lakay? Awan sama babain mo. Saan kayo man amapmapan iti dayaan lakay? Apay aya. Umapal ka. No kayat mo ti mapaning kamot. Awan ti mangiparit. Di mo ka dinangag ti berber ngas daken ka? Da kayo ka ni Henry? Ah, anya ti birbir ngas da. Ay nawaw. Sika kanu ni Bing raw, kat ngilaw kanumat ni Henry. Da. Tapay ko maabing raw ken ngilaw. Nga men lakay, no adda kanu maangot yu adayaan, mapan kayo nga uray saan kayo anabagaan. Oho! Umapala da kita mangibagbaga. Ay saan nga apal lakay? Masurunda siguro di ta ugali yu adwa. Apay, nakaangot kayo manan, da kayo ang ilaw kan bingraw. Nay. Apay nga uray sika kitadda kamot dito'y sika alakay. No kayat mo ti makidaya, kayat mi mait. Saan kayo kadi ang makaramraman? Apay nga oray di da kayo nawis kahit dumardar ay kayo Kat sika, nabagaan ka kadimait ay nawaw. Siyempre tapaskan mi da ito'y ngagkakadaraan. Paskon ti kakadaraan. Nay, anya ti kayat mo asawain, sika alakay. Reunion mi da ito'y. Ado nga min ti apo mi adimin amaw gaputawan tinaangay a reunion ide.
Riyon yun maghantay to yapas kayo. Ay, kunak no kasangay. Ay, nawaw. Kaya't kung nga ibaga kada kayo adwa, saan anasaya at yarami jaw? Ha? Ay, kunak no kasangay da ito'y tata. Saan? Gapo tay parit kaw ti kadayaw. Ado ti sangay limay. Maysa ngayam amuda ti tunggal maysa. Ti pamilya na. Ti anak ken apo ko na. Ay, kasta ka di tata. Ha? Tapno di makuna kay kang kailatan iti karne. Amok aday tati makagapaw. No apay nga imay kayo nga uray di kay minaw awes. Ha? Apay asan ka matagtagari lakay? Ah, Saan ka di anapan kayo nakidaya? Ay, kasaran ka di tinapanan niyo? ay, saan nakasaran? Angam, ay na. Nakaamiris sa kini pinagsasawan nak ti may salakay. No saan nakasaran? Anya nga rod? Ay, Kasangay? riyon yun magayam. Da kami lang ken ni Henry tinailaw iso api manaw kami ang nakadumog. Kat, nangrik na kayo kadi? Ay nawaw? Ay, oo na. Ay, napirmi abayin ko. Agpaysutay ko na. Makasarak kayo iti tao amang pabain kada kayo. Ay na, kaslak la natong pa iti dahi ti agundaw. Ay, bakit? Pagdaksan na kat, ano adala mangegyo apasken ket mapan kay adagos. Urayam pa'y ko mga awisen da ka, sakbay amapan kalakay. Karwas mo ti tartarimaan Manong Henry. Tarimaan ng taman ta intag kamal iji karayan. Ay, mayat tinapanunot mo. Intaman nga rod. Kaano ta ama panay, manaw? No matarimaan ko itaakit, uray mapantayin ton bigat. Ni, kit no bigat sa ti pakasar ni Insyong. O hangam, saan nakamapan. Ay, uray siya nga rod Intalag kalapan. Manipod iti pinabain na nataday di alakay kat nakamiri sa kaon, ading kao. Ay na, naplengak itimbaga da dya tao, Manong Henry. Angin pudno mo't kit di Iso nga ron nga intalag kalapain. Ta saan tamit na imbitar. Wana, nariga tayo no di data binagaan. Tanay, amuda pa iti kababalintak. Nagkuyog mat dagiti dua ngam saan nga iti dayaan. Ay, wan nga rod manang. May mayatan dyan na pananda. Ijay karayan ngam ti mapanda iti pasken nga uray sa anda na awis. Idi pa lang nga ikabain ko ti arami dagiti dua. Ngam di damat ngamin dumdumngag. Ay uray siyak amanang. Sangkay bagak mat kini Henry ngam ikat katawa na lang ti patigmaan ko. Ay, nakasarak dalakit nga rod iti tao anaturad anang pabain kadakwada. Numat kit di maminsan manang. Adda pagyamanak iti dayjay a tao. Ta napagbaliw na ti ugali dagiti dua. Sa bagay, ada kalintagam. Nadlaw ko mat adakkel ti nagbaliwan da. Kas kumaita, napanda nagkammal. Ay na, adumat ti nakamalan niyo. No kaya't mo kaila ko ti daduma. Adumat siguro ti gumatang. Masapul nga rin ngayon gumatang iti silupin na pangikargaak lakay. Saan ka na mapan gumatang iti silupin? Taapay lakay. Anya nga iti pangikargaak iti ilakok. Kano nagado ti silupin ko di ta nakadulin. Adaw ko nam. Ay, pangan-anom ko may iti silupin. Itugtugot ko ano na makidayay day. Ita aramatem nga glako iti ikan. Kanayon ako na mapanagkala pakay. Ay, sus. Nagsayatan nagbalin ka amang ngalap lakay. Ay uwan na. May mayatan ti agkalap. Ngam tay awagan da iti bingraw ken ngilaw. Ay, nawaw! Nasaysaya at ti agtrabaho, ngam timang namnama iti libre. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
kay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nay, aldawan, kat di ka pa'y nakarubot ang mapan iti pagadalan. Ay nawaw. Adayo mo ti pagadalan, tatang. Makapasadot ti magnama pan ijay. Kahit anya ngay nga road, di ka kat mapanag-iskwilan. Uray na kayo mat idi, tatang. Kasta ti imbaga ni Hapong bakit? Iso adyak kahit ti kastoy, ta nagrigat. Iso apagadalan ka, tapno saan ka tumulad kanyak. Anya ti saan ko atuladen kada kayo, tatang. Di kinawan adal ko Iso nga dak akanayon iti bangkag, amang karkaramot, iti daga tadyak nakaadal. Nawatam? Ala, agrobot kan, taing kagiskwilan. Ay nawaw. At iti balon mo, yung kagiskwelan. Mabalin ka di nga inton bigat lang nga na mapanak agiskwila. Tapay, adda ka din nasakit mo? Ha? Ay, anay, nasakit tingipon ko, nanang. Nan, kita man ti nasakit ang ngipin mo? Amin ang ipon ko. Adda ayamat kas na? Anay, Maduktalan man ang ti kinaulbod mo. Ingka kidi agiskwelan. Apay akasadot mo ay ati agadal. Ay nawaw. makapasadot iti unang ti pagadalan. Ngamsaan mo akasadot ti mapan agbalog, loko. Ingka kit din. Anya ka din ti inaramid tayo di pagadalan ita? Ha? Inaramid tayo? Ani? Kasano atayo kat awan ka mat? Naglangan ka manan. Uy, di mo ibagbagajak na panigi pagadalan Tapnay kang ka iti ado bayabas. Ado ti bayabas ko? Ikanak man nga ron iti bayabas. Ay nawaw. Basta di mo ibagbagajak na pan Ay nawaw. No saan dalakit di adamagan Saan ko nga ibagbaga? Ha? Nung ay damaganda? Ibagam? Ay, saan akong asumungbat tadyak kaya ti agulbod? Di kang urdik ikan iti bayabas. Ngam no iyawid mo dagita. Amudan anapan ka ija turod. Saan nga ija pagadalan? Ayawanan niya. Kanun talang arudan. Ngayon tayong bagak. Di mo ibagbaga naglanganak. O, sikamat ti masabat ko, basang. Ay, naimbag abigat yun, nana. Kastamat balasang ko. Ay, saan ka di akaadalam ni Kaloy? Ay, kuha, nana. Ay, saan kayong agdamdamag kanyak, nana? Ha? Apay ka di basang? Kasla, adda di mo kaya tamaamuak. Ay, sige pa'y, nana. Adda pa panak. Basta awak man iti dayjay nga ubing. Apay adi na kaya tapag damaga. Saan ka di akaadalam ni Delia di Tadaya? Apay ka din ni Dilya nanang. Adda ko madamagag kwa na. Nagdardaras kit din api manaw. Ha? Anya ko matidamagan niyo? Damagag ko man o agkaadalan kayo nga pimanaw matan. Ay nawaw. Apay ngamin na kaya tiyo amamuan da ita. Uray agkaadalan kami Ta saan kami nagbimbin tay. Aguray ka man. Kasla da samat sikreto arumbang amaamuak. Anya kumangay mo't. Anya da ita sekreto ngay. Awan ti sikreto adilumtaw, anak. Apay ngawan ka man na ni Jay pagadalan. Damdamagan na ka ni maestro. Anya nga tinsungbat mo. Ay baga ka jak amo atay sumatiag paiso. Jak mata mo ti ayan mo. Napanamgamin. Inak nagpuros iti bunga ti kay Mito. Nagmalmalam ka ka di, Jay punti kay Mito? Wala.
Hindi nakita nga awi din. Nagawid amot ka na. Sanda ka di nga gungat, no maamon da di ka mapmapan iti pagadalan? Nalabit nga gungot da. Yung masadutak nga rin namapan iti pagadalan. Ngamsan mo amay limad iti agnanayon, adi ka mapmapan iti pagadalan. Kumusta naman ti panagadal ni Kaloy, bakit? Ay, pagmadya na ti adayo ti pagadalan kahit. Ay, daita, kinaadayo ti pagadalan no apay asaan ta anak kaadal. Ay, nawaw. Ay, nawon nga rod. Iso pagadalan ta ti anak ta. Tapno sana maitulad ka data nga awan adal na. Aguray ka man, ada malagip ko. Anya day ta? Saan ka di arumbang nga day pakita na agrado na? Ay, ti card na ti kayat ko asawan. Damagam to man. Agkagudwang agpayson, titawan. Agam, awan pa'y mati nakikita ta agrado na. Apay nga awan pa yung pakpakitam agradom, anak. Awan pa'y tinted da. Apay ngay, saan ka di arumbang nga da ko man? Kasano da ito yan? Anya nga iti pakitak. Kadyak mat na panidya pagadalan. Ijay mat po unti kayo tinapnapanak ay nawaw. Oy, Kaloy, apa yan? Di ka matagtagtaga rin. Ay, nawaw. Akwa, awan! Dala na lagi po na lang. Di mat maestro ti masabat ko. Ay, kablawak man. Ay, naimbag abigat mo, maestro. Oh, kasabit kan ka, kamsat. Ada ka di anak mo nga gadadal? Ay, ni Kaloy, maestro. Iso lang mati anak ko. Di Kaloy ko jas? Ay, wan maestro. Ay, apay ngay, adi yung mat pinagtuloy yan. Sayang. Agturpos ko maitimay ka na. Sus, pinagsardeng nyo pa lang, mait. Pinagsardeng nyo ka no? Saan miya pinagsardeng maestro? Kanayon kumot nga ibabaw na mapanag-eskwela. Ay, nawaw. Anya? Ne, saan mo't nga umay di pagadalan kapsat? Di mo kat pinagsardeng nyo, ta isuti ko na itinaon niya panagsarita mi. Ay, saan maestro? Saan ko pinagsardeng? Anay ko, talapaya ko na lang ang mga napita. Ay, nawaw. Saan ko nga ibatan tilapayag mo? Di ka agpudno kanyak. Napanam. Ah? Pagadalan nga raw. Uy, bod! Nagapom ko na! Ay, anay! Ijay ko, anay ko. Uray may sina tilapayag mo, di ka pudno. Nakasaok ti maestrom. Saan ka kano asumsumrek, ha? Napanam iti mano nga aldaw, lawas kan bulo. Anay ka, daka mo, ay nawaw. Anay, nagsakit. Sumungbat ka iti limpyo, di mo kaya't asanutan ka iti burarawit. Ada nakasagana a burarawit dito ya para kay ka. Ijay, ente kay kayo. Ijay santol, bayabas, lumboy. Ganito. Ano tinaadal mo, Ichay? Ah! Nalayngak nga umuli. Ay nawaw. Akas labakas! Langgong, daytoy ti maramanam. Anay, anay, nagsakit. Gusto na lang. Unay kan nga ubing, paliwawang ka. No pumanaw ka, ti amumik at mapmapan ka eskwela. Sa bali mo't ganti tortorongam. Ay, unay kan. Sa kala sumangpat iti malam. Agbalbalon ka pa'y mo't nga rod. Saanin na maulit, tatang? Talaga asanin ang maulit. Ta itugot ka di bangkag. Agmalmalam ka di agtrabaho. Tapno ammom ti rigat ti agtrabaho iti daga. Unay ka na ya. Ay, nawawa. Sumurot ak iji bangkag? Wan, imbes nga paliwawang iti agdudumang ayan dagiti kay kayo. Ijay kalangan bangkag. Tapno pakairanudan pati oras mo. Ay, salbag ka nga ubing. Ay, naspak. Nagrigat ang tagmalmalam iti kainaran. Kitak man ito no nyo ti kay kayat mo. No ti agtrabaho iti daga, wenno ti agadal. Ay, nawaw. Pagtrabaho ak man ti lokong ubing. Tatang, daytoy ka di tiga ikak. Saan? Amin ti aglawlaw ti bangkag. Gay kam amin.
Namalpas ko ngay. Husto ka din. Agarado ka pa'y. Sorsoruam tapno mo. No saan ka nga agadal? Dahito iti trabaho mo agnanayon. Alala, agay kan. Un tatang. Agawa am tapno malpas ta dagos ha? Nagpudutan. Santa ka di pa nga gawid. Anya nga agawid? Saan pa ya pangal daw? Agawid ta, inton dandan iti pangal daw. Ay nawaw. Ang nabanuga kon. Ano sam, taday tati kinayat mo? No di mo kayat ti agadal. Pues, o di agbangkag ka. Kat, kasano ti panagtrabaho ni Kaloy Lakay? At dalat tasad sadot na, ang dagdagak no kas diyang agpampamayan. Imbag ano saan agumura ti anak talakay? Ti ubing adina mo ti paisuro, iso ti agpauyo. Angam no masapa disiplinaan, barbarang nognakam. Barbarang No inton marik na natirigat kat igaid ng tumatlang ti agiskwela. No iti dayto nga ramida kat di palagnakan. Jaklam mo nasawan. Ngam, anak tapay lang ni Kaloy Lakay. Wen adda ditan. Ngem no konsensyen tati kinalanggong na. Ay sus addan adda ti kaasi. Ken kaasin to ti anak ta iti udi na. Itatanagay kam day tamay sadis so. Anadwo mo na? Un tatang. Ang jakmat uno mo ti agarado. Iso nga rod asorsor kasano ama-amuam no di mo padasan. Sige. Igamam ti tali ken tiwiti-witi ti arado ta saron nun tinwang wen. Ipakan mo metten ti arado iti daga. Padasok Amangan ngay no tumaray tinwang tatang. Iso nga rod amasapol nga igamam ti talina tapno saan atumaray. No tumaray, guyudom ti talina. Hey. Magnakan. Nuang. No di ka pala magnasaplitan kan. Alwadam ta mga no agtaray no kanayan mo asaplitan. Nagtangkin nga min ti ulo na. Nagbayag nga agkunay. Agsipod, ta saan mo pa'y nga amo aryendaan, barok. Sorsoruan pa'y nga min. Inton ammum ton, ti agaradaw, ano mangigam iti talitinwang, o di mayat ton. Ay na. Oy, nabannog ka ka din anak. Nagrigad gayam tagarado. Ay nawaw. Ay narigat at talaga tagdadamo ka. Ngam na inton masanay ka sa Anton. Kasta aya. Maawatam siguro itanno apay akayat mi makaadal ka. Saan mi akayat ang mapadasam tirigat mi kanitatang mo. Apay adi kay nagadal ka ni tatang. Agsipod ta iti ubing kami. Di da kami pinilit dagiti dadakkel mi nga agadal. Ay nawaw. Apay adi na kay pinagadal. Kinaykayat da nga agtrabaho kami laangan. Tapno adda katulungan da iti talon kan bangkag. Kasta gayan. Ngamsi ka. Kayat mi makaadal ka. Ngam apay adi mo kayat. Kay kayat mo ka di nga iti talon kan bangkag latan ti ayan mo. Ay sayang Kaloy. No saan ka kumaan nagpaluwang. Agturpos ka kumamatakas kada kami. Nagtuloy ka kading agadal. Wen Kaloy. Jack namin kayat ti agrigat iti udi na. Nagrigat ti awan amuna. Awagan da ka iti ignorante. Uno saan mo mauawatan ti basbasaam. Kababain. Ang iskwila ko nito umayasarat. May mayat matlang ti adu ti amuna Kaloy. Kayat mo ka di analalaing amin akaadalan tayo? Idinto ta si kakat awan am mo? Ha? Ay, kwa? Agadalak tumaten. Tapno saan lang asyak ti sana makaiskwila. Mabalin ka da nga inton pa nagsasarakat agadal ako nanang. Day tamat ti kayat me. Kamno apay asabali ti inubram. Ay nawaw. Santon. Umapalak ka ni Delia. Tanagturpos. Idinto ta siya kat sanpay. Ay nasaya at mo't no nakamiris kan anak. Narigat at talaga ti awan adal na. Ti awan amuna. Tasika akana yun ti may papaigid. Ay nawaw. Ay, nawaw! Adal ti kapatgan, ta iso ti gameng adinto mapukaw.
papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Na, imbag man tanalagip mo pa iti agawid si Kagaldong. Apay, naibos mo ti kwartam. Si kamot aya. Awan mo't sa bali pagawidak mo bilang lahi. Si kakidimot ay nawaw. Kasta, di naturog ka kuman ijay sugalan. Na. Total, ijay mo ti balay mo. San ka de? Anya? No sumarunong amapan ka, alaam aminan akaws mo. Agawid-awid ka pa'y lang. Anya kamutan? Anya kamitin nga. No sardangam kuman, day ta pa nagsugsugal mo. Sa anak kumamot asuman na o akastoy. Ugot manan ti sayotay. Ken toyo ti sidain. Makaumamatan. Wan tatang, isumatiin loto ni nanang. Una yung tikas toy. Tuyo itay bigat. Tuyo itay pangaldaw. Sakit. Tuyo man itan. Ay. Kaya aganos tayo tatang, isumatid da. Anya, agrek-reklamo ka, gapo iti sidaan, Galdo. Ha? Apay, adda ka di inyawat mo kanyak akwarta, nga igatang ko iti naimas asidaan, adda ka di, ha? Ay. O, anya, saan ka makasungbat? Ngamin, insugal mo amin akwartam, salbag ka, ha? Ano samti agsida iti tuyo ken ugot ti sayote? Agyaman ka kidi ta ilut-lutwan ka pa'y laang iti kanam. Anya. Oh, kasano itan? Awanen ti kanan dagiti buryas, Galdo. Ikanak iti igatang ko. Kasta ka day. Ibagbagak lang arudan. Kasta ka di ko ng pailaan. Kasano sa payawang kwartak ita. Uray piso. Awan imbulsak. Kat, anyang arod ti aramidan ta. Ilakok aminan jay taraken tayo. Ay, saan Ay, padasak man ti mapan ijayan ni tatang. Umutang ak iti kwartana. Ana, ingkang arudan. Tano awan mabulod mo. Talaga nga ilakok aminan. Anya, awan ipakanyo ni titarakan yaw. Uwan tatang. Isungay mayak ta umutang ak kumay ti kwartayaw. No awanan ti pakanyo. Kala ko yun Anya pa ila araramida nyo ay. Tatang. Insugal mo mo amin na kwarta mo. Saita, umay ka kindi umutang. Ay nawaw. Ha? Mas daw ka no apay nga mauk. Naibagan ni Ayay di na minsan na nasabat ko ija store. Ay, tatang. Ang damit kwarta kahit. Talaga, asan ka kaya tapautangan? Ikaw umutang ka nagiti gagayim mawa kakadwam mapan ija sugalan. O, anya, adda na utang mo. Awan. Di nakmat pautangan ni tatang. Uray asino mo ta. Mabwisit talaga iti kastang ugalim.
No adda kwartam, di ka pa'y mapuutan. Awan ka gaya man dito'y balay. Gayam, adda kan ijay sugalan. Uray kalamag na ijay tawa, tapno laang saan ka makita. Ay na, saan ang makatulong day ta panagsannaay mo? Ing kaagdis kitar iti igatang iti fades. Tano talagang awan, ilakok aminan. Ay, bakit? Padasam nga tati mapan umutang pa ilang kanina nam iseng. Sigurado nga da kwarta na day jay. Anya! Huy, ibagam ta bayadak mo't laang, apaman nga agsweldo ah. Ay na, maistresak at talaga kumare. Jak amon no anya ti aramidak. Ay na, kumare, no siyakla ti sika. Inig ka kung ti pagnakman na dayjay nga asawam. Adu ti paggastusan, nga maala na paylaang ti mapan makisugal. Day tangarod kumare. No bagaak sa bali ti sungbat na sika. Jak met kayat adiswan ni Galdo. Tanurinugya. Amangan no jak malapdan ti bagik gapu iti pungtot ko. Kahit kasano nga rod dagiti tarakan nyo ita, ila ko yaon. Saan kumare? Padasag pa'y laang amapan ijay ayan ni Nana Ising. Bareng adda mautang ko a kwartana. Aywan kumare, siguradong adu ti kwartana dayjay. Awan mo't sa bali paggastusan na kahit. Bareng ako mare. Ala, panawan ka pa'y nga rod mare ha. Inak man ijay ayan ni Nana Ising. Bareng madanon ko ijay balay na. Anya, umutang ka iti kwarta, aya. Wan ko manana. Kasapulan mi nga unay ita. Mano ay ate kasapulam. Kan kanaw ti panagbayad yaw. Uray 5,000 na ko manana. Kan bayadan may kalpasan ti may sa abulan. Ay na, aya, balasan kaw. Ambuyo maut, no niya ti kastak ngagpapautang. Ada interes na. Wan nana, amok dayta. Basit lang mo ti interes na jay 5,000. No agbayad kayaw, ada patong na sa nga ribaw. Wan nana, agyaman ak unay. Adamat la paggatang min iti kanin ti baboy mi. Ayawan ang yaman na. Basta siya, no anya tinagsaritaan ta, isaw. Wan nana. Oh, aday ta. Adda na utang ko 5,000 kini Nana Ising. 1 month to pay day ta. Nalawag, Galdo? Wen ka day. Unay kan aya, ay nawaw. Unay kan aya nga. Ibagbagak laang tapno ammom. Tapno ammom, no anya ti aldaw ka ngagbayad. Wey, hindi ka madanagan. Sakti maka mo amang bayad iti inutang mo. Siguradom lang, Galdo. Inka gumatangan iti kanin ti baboy. Inton kon si kalaangan ipakan ko kadag iti buryas. Total konsumsyon ka mo lang. Na. Untatang, naimbag laangan taadda na utang ko kin ni Nana Ising. Awan ngamin apulos tinabati a kwarta ni Galdo. Gaputa insugal na mo't amin. Ay, umaminsan. Ikam kami diti pagnakman na dahi di asawa. Awan na. Kaslasan nga pampanunot na di a tao. Ay natatang, uray anya ti aramidak ken kuana. Talagang sakit di nga intulang nan ti kinamanugal na. No bagaak, pasig abaribar ti sungbat na. Ay, gapo dahi ta. Iti influence ti babarkada na Amin mo't kami nagagayem na kat sugador. No saan nga di peryaan ti ayanda. Di palutan. Makapa-stress. Malala, alam mo ito 2,000. Iso pa pagpalingkin. Di may bagbaga. Ganda intid ko Ang mga depender tulatan. Wantatang, kat agyaman ak unay. Huwag na nako. Agyaman ka ata na singpet ni katugangam. Inikan na kapay iti kwarta. Wan nga rod mare. No awan day jay. Ay, jak amon no sa dino ti pangalaak iti igatang ko iti masapsapol mi. Kat kumusta nila kay Mau? Ay kat manugalat na amare. Anya pa'y ngay. Barang ano agawid pa'y day jay inton madamdama.
Panagsusweldo itakot. Panagsuswildaw, panagsusugal mo. Ay nawen, kumare. Kasta ti ugali da nga agbabarkada. Dwalaangan nga daw. Agbayad tan iti utang takin ni Nana Ising. Wan ka day. Ada na kasip ti pagbayad ko. Di ka madanagan bakit? 6,000 na. 6,000 galdong. Pa, una yan ay. No imbagak nga da pagbayad. Adda! Ibagbagak laeng. Tanumaminsan, agin lilipat ka. Tapno laeng makalusot ka. Unay ka na ya. Amo man nagsweldo aki din na minsan nga aldaw. Iso nga da kwarta. 6,000 lang. Adda! Anya, ha? Naglastugan tawanan ba eh? Hello? Sino day toy? Hello, siyak daytoy, ni Nanam Iseng. Ipalagip ko lang, nga itangal daw, ti panagbabayad yo iti utang yaw. Ha? Ay, una na. Urayag lang ang asumang pati asawak. Umayak inton madamdama. Itulod ko ti bayad me. Oo, sige, urayan ka, aya. Aping itakala ang agawid, Galdo. Ah, Sa dino tinapanam, apay asaan ka anagawid idirabi eh. Napan ka manen nakisugal anya. ay, kwa, Yagmon tay innam aribo. Itulod ko ijay ayan ni Nana Iseng. Imawag itay. Agsingsingiran. Nakababain mat kan kwa na. Manungal daw adilay ti bayad. ay, kwa, Oh, anya. awan maitid ko, bakit? Ayan na di ko nam anak kasip ti apagbayad ta. Naisugal mo manan. Wan, aklo na kanapan kami di sugalan ni Dirabe. Iswa, sana ka nagaway. Anya! Katanya nga ro di ti pagbayad ta kin ni Nana Iseng. Kwa, Ana! Saan ako na makapagtapal kan kagaldaw? anay, nagsakitan, aya, anay. Pumano ka? Inka agdis kita rin iti kwarta pagbayad ta. Di ka agaw awid. Aging gangawan maitad mo kanya. Kwa, mabit lang. Mga anak ko mabit, mabisinak. Sana ka ng rabi, ay. Kit, jak pa namigat, Masika kumamot ka niya, kay nawaw. Ayaw, bibiyang ko! Uray mabisinan ka! Imayak tatang, ngamin, bisbisinak una yan. Siguro, nakaungat man ni bakit mo niya. Isugay may ka dito eh. Ha? Lumabisin ka agad. Yung kasarakan dagiti kakadwa mamanugal kunak man eh. Ijay ti panganam. At damakan di taunag. Ngimjak kaya tamangan ka tamarwam ka. Unay kayo mutin tatang. Tuwad da kwartam. Ijay sugalan ti turong mo. Kanayo nakmat ngamin ang mga bak damaw. Impabalatuan kay pa ide, sana ya. Italang mo't ang maabak akong tatang. Ay nagal daw. Kas kalatay ubing ang tawan ni Tilima. Kapoy ti kasta pa nagpampanunot mo. Tatang. Ambong matati sugal. Sana ka na yun ang mga baka. Mawatam. Ala, pumanaw kan. Hindi mo pagpudutan ti ulo. Ay na, umawawag manin ni Nana Ising. Siguradong agsingir manin day jay. At sungbata mo na. Kasaritam iti nasayaat. Ay na mare, mababain akon. Ngamin talong aldawan tinapalabas. Manipod iti aldaw anasken nga agbayad kami. Kasta? Ay na mabagtitak sa ngagpampanunot no sa dino ti pangalaak iti pagbayad ko. Ay, agla ko kalaangan mari iti tarakan nyo. Isun ti pagbayad mo. Wan nga rod mare. Awanin at talaga tinamnama ag kinigaldo. Na ito lang nanti kinamandugal na. Maya kung dito'y balayaw, aya. Nga main, di ka mutin mauray nga umay iyay balay. Ay nanana, pasensya kay kuman Saan pa'y ngamin asim mangput ni Galdo?
Rimor anapan nagdiskitar iti pagbayad mi. Kasta. Adda di kwarta mi a pagbayad mi kumakada kayo. Ngam jay awanan ba ing asawa? Ing sugal na. Anya. Ay, ma-stress ak nga rod na. Gapo iti kasi nga ugali na. No, ma-stress ka kankwana. O, di sulangan ti bayad mo kanya. Amumat nga wanda sawa. Ay, di ka madanagan. Oray may sa bulan laengag na di jay balay ka. Ha? Ay, katwa na nana. Oray saan laeng amay sa abulan. Oray pa'y agnanayonan nga ijaynan. Sigurado ka. Wala na. Nukas tangarod, isaganak dagiti kawas ni Galdo. Uray alain yun. Ay, agyaman ako, nay. Aya, ay, nawawa. Anya, agnagadak ijayan ni Nana Ising iti may sabulan ko ram. Wan, agbalin kalaeng met ababaw nan. Ha? Kalpasan ti may sa abulan, mabalin mon ti agawid. Naa. Ala, insaganak dagiti kawas mo, day talamang bagkat ti aramidom. Anya? No adakan ijay, di mo panggapan ti rumar. Ha? Amumat agwardyado ti balay ni Nana Ising. Anya? Kunak man no, aramidin nakla, babaw ng Nana. Ay, sana nga babaw nun, Galdaw. Tinagsaritan mi kiniaya kat kastaw. Dumgag ka. Amin nga iparamid ko kan kakat aramidam. Anya? Tano saan? Ay bakday jay dua agwardya. Ipatulod ka jay ayan titarakan mi abuaya. Aw, agpili ka. Nana, anya ka din day tangay bagbagayaw. In other words, in collateral na ka ni Aya. Ha? Ay, bakit akong galdaw? Adapay mo. Sana, Nana. Sana. Diyak ka ba lang ti paparami jaw? Anya, nigaldo ti imbayad mo iti utang yaw. Wen kumare, naumaak mo tin. Iso nga iso ti imbayad ko. Impadawat ko pa ikit din ah. Ngamin, imbagak met kininana ising nga uray ko kwanan. Anya, makapaalat ka kumare. Ay na, makapailak ko ng mare. Ngamiso tipod no. Barang iti dayjay nga inaramid ko, kat agna kamatan. Kahit kasano no saan nga agsublay. Ay, kat pagyamanak ka. Awanan ti sakit ti ulo. Anya? Talagaan na punwa na kun kankwana. Iso an naaramid ko ti kasjay. Imbis ko maati baboy ti pagbayad mo, nimeten lakay mo, ti inkulatiral mo. Ay na kumare, napatpatid nga amang dagiti taraken ko ababoy ngem ni Galdo. Ha, naimbag pa'y dagijay ah. Adda maitulong da, kumpara kin ni Galdo. Asugal laeng ti paglaingan na. Masaya tayo dyan nga naramid mo, Kanigaldo. Ay, una yan. Ay, sigurado. Iso na dyan, ti pagnakman na. Ay, sapay ko mga rutatang, bareng maikat nan ti panagsugsugal na. Sigurado. Kantsawan, dagiti gagayim na. Apaman, may karoon na ti utang na. Kanising. Nanay Seng, nalpas mo tanti may sabulan ko dito balayaw. Ang mga namabalinak nga gawid pala iji balay. Ha? Mailiw ako niti anak may. Kasta, sigurado laeng ati anak yu laeng ti kailimaw, ha? Saan nakaraman ni Aya? Anya? Ay, una na. Ikarik nga agsubliak mo ilang. Okay, you may go, Galdo. You have only 7 hours to visit your son. Anya?
anya ka matinaya. Apay anaramid mo kanyak tikas to. Ay nawaw. Oh, anya, nakabayad kan iti utang mo? Iso nakaawid kan? Dayta ti maganab mo. Akwa bakit? Ikarik. Agbalbaliw ako. Ikatay kong tibisyo kag sugal. Naramid na mo tinako latiral. Sapay babakitan mo. Kasla mo la inang kun ni nanay sing. Nasayat ka ti anong balbaliw kan? Day talagayam ti wagas, tapno mapanunot mo ti agbaliw. Un bakit? Promise. Sana kung agsugsugan. Ay, nawaw! Liklikam ti sugal, tapno sa anda ka nga ikulatiran. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Maray, damag ko nga agap-apply kagayam nga agap raw. Ay na, wan kumaray. Diyak kumamot panunutan ti agabrod. Ngumay na, uray agpugi itang agtrabaho dito'y Pilipinas. Kurang lata ti sweldo. Nang runa kanyak, taaddan ti duwa high school ko. Ay namaray, una yun day tagpugi ay makapaulag ka. Katpud mo matibagbagak kumaray. Uray agpugi itang agtrabaho. Awan lata. Napingin iraman na si kalaang malakon kunaklaang maray. Ang mga numaopen ka Ngumpud no day tanakunam. Uray 24 oras tang agtrabaho. Kurang lata. Day tanga road kumaray. Ay, siya kumamot. Ngam dinakmat ngamin palubusan nila kay ko. Naimbagkan ka tasuportado nila kay mo. Ay kat suportado Tano day jay sweldo na lang tinamnamaan may. Mamidwa kami lang ang mga iti may sangal daw. Nay, rumabin na. Apay rumor kayo pa lang. At dalamapan ko gatangan ijay tirsina ni Ansay nga nakao. Intun kun, adanto man na salaw yun apadayo at chismosa. Chismosa ko naman Ay, kwa. Saan kayo na rumor na lang? Sumangpot ni tatang madamdamas sa pulan na kayaw. Ay kat ibagam angad danapanak. Anya kalakit din aya. Sige, kayo. Anya ti ko nam Ansay. Umadanin ti panag-flight ni Milyang. Una napipita. Najak agbidot. Duwalaangan alawas. Mapanmutan. Kasta. Ay na. Agabrod nga tatap no agsapol iti trabaho. Wanaw. Anyat kayat mga sawan. Manang pipita. Ay na. Kasla di mo matam. Idi pailaang anapuklan alalakiro na di Amilyang. Nasayat no trabaho ti papanan na ijay. San ngagsapol iti kuwa. Anya. Kahit sa dino ngay gayam alugar ti papanan na. Ijay kano Bangladesh manang. Kasta. Ay pag isaw. Maibagay ni Milyang ijay.
Total, kasla agro-pro pa mag-anabanglos. Di jay mat Bangladesh ti papanan na. Anya? Ay, alas 8 nawampay la ni Nanang Mau andraw. Wala nga ron, tatang. Ay, sigurado. Andamanan na salaw na day jaya kay nistorya na. Iswa di pa ilan nagaway, tatang. Ay, uday metenday jay apipita. Ay, awan na talaga ti makunak no maipapanlang itis istorya. Day tanga ron, tatang. No, dala ko mapakontes, iti sana mabambanog tingiwat na. Ay, sigurado. Ninanang mo, tag-champion. Ha? Ore bigbigat, tengat aldaw. Wano rabi eh. Basta da masabat na ka-indistorya na. Tira! Unay kayo. Nalaki din. Hintay kay DJ kusinan, tatang. Mangantay latan. Maudin tulatan ni nanang amangan. Nay, nasayatan na lagip mo pa'y tinagawid, Pipita. Kung ano di ka nagawid. Anya, si kakit di ba trumyaw? Narabyanak lang, kastante bagbagam. Laklakayan. Na, imbag kumamait no pagsayaatan tinapanam. No manis istorya, awanain. Awan serbina. Anya, Ang kabanganain. Imuna kami kani Andraw anangan. Didakan na uray. anya, ayunay kayon lagama. Imbat tiyandak pailaan iti sidak no kastoy pailaan. Hay, namnamaak lakit din asidaak jay ubot ti manaw. Ngam sinimot yung madgayam amin na taday to'y lakaray kay natin batiyo kanya. Ay kay maganap mo agrabrabi kamay. Didakan imbatyan tatiam mo may. Ang mga nunabsog ka iti istorya. Anya! Ay! Ayan! Mabagbagtit kan sana. Ay! Ay, nagkatawa ka mo tangag may sa. Hoy! Shh! Ha? Mapukpukaw sa matilimbong ti panunot mo. Si Kamod, ang katkatawak lang agmay sa bagtita kaon. Ang mga nusikat yan dabagbagtit na. At dalakat katawa. Anya nga ron ta. Ibagam tapno agkatawa ta adwa ay nawaw. Katkatawak man ni Milyang. Agabrod ka na. Ijay ka no Bangladesh ti papanan na. Na. Anya kumat nakakatkatawa nga eh. Maibagay ni Milyang ijay Bangladesh. Gapot agro-pro pamait anabanglos. Ha? Anya, kasta tinakuna ni Manang Pipita kang ka, kumaray. Wen mare, ay na, jak lang amin kayat ang mapabainan ka. Iso nga inan anusak nga inuray anagawid, idirabi ay. Anya? Agasam, itar ti anagawid. Ado ti ibagbagana, ngam ding gaklaan. Winak laawin nga uray jakmet amu dagiti ibagbagana. Hay, sukit di ati napakla na chismusa. Ay na, sapay la kumata makasarak to dahi iti mang tibab itingiwat na. Maruwam. Kuma, bareng iso ti pagnakman na. Awan lat maaramid na iti biyag na. Isu aday ta agar aramid iti istorya ter aramidin na. Salbag day jay bakbakitan. Ay na, maistrisak Mildred. Ne, si kamot gayang bantog. Uy, maray. Gumatangak man iti soft drinks mo. Nagpara. Ikanak iti doa. Sagay sa kami kani Ma'am Donna. Wan nga rod, mabiit na ang. Ay, Aw, at ti soft drinks yun. thank you. Ay, huwag gaya. Ni Ma'am Donna. Ti manager mi ti kumpanya. Kinadwak lang anapan ijayan ti may sa client me. Kasta ka de. Ay kat itugaw yu pailaan agpalamiis kayo pay tanay nagpudaw. Nawan maray. Ay, summer nga minan. Iso akastoy.
Ansay, ni bantog sama yan na palabas ko itay. Ah? Ay, wan, iso manang. Jay adda inyang kas na ababaay. Kasta. Ay na, amo nga tagay asawa na igay abra. Nga adda sa balinan. Anya, nakita ngamin kay. Nakakapag jay babae igay sikat ni bantaw. Iso nga amukaw nga adda something da. Ay namanang si kakit di mag. Manager day jay igay kumpanya pagpapaayan ni bantaw. Kan may sa, awan ti something kadakwada. Kasta. Ay, sapay nagpintas jay babae. Ay, buntog nga rod ni bantog ano kasta. Anya. Rabiin, ngam awampay ni nanang mau, Andraw. Ay, sigurado. Napan man nagbirok iti kachismis na, tatang. Nakaturog tanto man ay ninton makasangpait. Sapay disturbo iti panaturog. Tumanuktok. Day tangarod, tatang. Kanayon mo tayo nakastatyar aramidan ni nanang. Ay, ada na panunod ko anak ka. Anya nga tanong santa nga iluklukatan itiri daw into nagtuktok. Bareng iso ti pagnakman na. Ha? Anya, tatang. Wine, inton sumangpait. Santa ngagtagtagaray. Makamono sa dino ti pakiturugan na. Bayam ngagtok-tok-tok agingat mauma. O, tatang. Lukatan yun, tiridaw kumakbag. Makapungpungtot sa matin, tatang. Bayam, uri ang pungtot. Awan maramidan na. Basol na, tarabi mangaminan ang madismis iji chismisan. Bareng iso ti pagnakman na. Salbag kayo kit ding agama. Gapo kada kayaw, dandanidak inibos dagiti lamok idirabay. Naturugak dito'y ruwar. Kano maturog kami kumani, di nanggagmi ti panagtok-tok mau. Anya, kayat mo asawan, nangagmaw ti panagtuktok kaw, ngam di nakinlokatan. Ha? Imbagam lang arudan na nangagmaw, bawiyang manan, tinalpas mo nga imbaga. Basol mo ah. Amom arabiin. No santino ti papapanam ngamin. Anya, Kag pakarabi kan tumanin ah. Iti kasta. Mairwam ka nga iti pagturuga maon. Di tarwar. Uray man ibusen na ka tinagado alamok. Salbag ka ki di bakitan. Day tanto machismis ti amom. anya. Da ka mau teramida kan. Ha? Ibusen na ka kumati lamok. Anya, kasta timbaga da ja bakit kan ka? Mare? Wen pare, iso hay, amin matin amakita na, kat ikan na iti saan anasaya at akay papanan na. Unay mo tanda ja bakit. Inton ko an isun tumanan ti waras na damag. Ipaganan tumanan nga da babae. Ay na, sigurado dayjay pay ti kunam. Ay, una yan. Timaday. Abang ano, dumanon ka ni bakit ko di abroad. Ay, dakasin na. Ay na, sapay kumaata saan pare. Itapay laang, amon nga ibagakin ni bakit mo. Ibagam a manager yu dayjay. Amumutong ti ugali dayjay bakit pipita. Sigurado nga ibaga na akabit mo dayjay. Nairwam tayo mutan iti ugali na. Iso asakbaya mo ti mabalin nga aramidan na. Ay, sapay la ko ma. Tamakasarak to da ja bakit timang tibab itingiwat na. Anya? Nay, apay nagawid ka anak ka. Kunak manunapan kay di ayandan ti Maluisa. Takasagay ti anak na ita. Tatang. Napanak ita yung nagawid ako na. Kaya't mo sawan, saan ka anangan iti sagana da? Saan na? Nagadumot ti tao. Sakit ni nanang ti pag-istoryahan da. Anya? Iso kanu ngamin ti nang iwarwaras iti saan apon no adamag. Inwarwaras na kanaw nga adda kabit ni Manong Bantog.
Inwaras na pa, akanayon ka no, ayang angkas ni Manong Bantog, di babae na. Anya! Tirigat na. Nakadanon day ta adamag, iti asawa ni Manong Bantog iti abroad. Iso ado ti makaungot ka ni nanang. Gapo iti kinachismusa na, tatang. Ay na. Ay, una yan day nga inam. Kahit sa dino tinapanan na ngay. Diyak mo, tatang. Adamot itay dyan daan ti Luisa. Ngam, kilahat mo na nagpukaw. Gapo ta isukat nga ro ti pagsasaritaan dan. Ay, agawid la na jay. Ang mga numatibab ka. Anay. Apay ngay asinipat nakmutlatan lang. Talaga nga awan ang tinamna mga agbalbaliw ka, Pipita. Nay, anya ka din day ta nga ibagbagam. Di ka man naging di amaw. Kastaon ay tipungtot ni Bantog kan ka. Gapo iti kinachismusam. Anya, Napan mo kain warwara sa diti barangay tayo, akabit na di kanayon ayang angkas na. Apay, napanak na ka makabit na da jay. kano ka na yun namit akadwa, di awatable nga there is something between them. Ay nawaw. Ado pa'y lalablabidam. Ay, agsaga na ka, no agdarom ni Bantog. Makamu ka. Anya! Nasaya at imay ka dito'y istor ko ita, manang Pipita. Maboring ak nga may ijay balay may. Iso nga imaya kong ditaw. Ay, amumatan ti maboring, manang. Ay kat siyempre tao ak may, di amaw, si kakit di mo. Ay na, kasta unay ti pungtot ni Bantog ken ka, manang Pipita. Ni Bantog abuntog kaday ti bagbagam ansayng. Anya, ay na isaganam kit di dagiti ebidensyam. Tapanagkunak ngamin, plano ni Bantog ti agdarong kontraken ka. Ay saus, nagpaspas mo taday ta lumapas amo tao. Anday ikaw. Apay ngayon. Apag isumatan dito'y ngiwat ko jay bataw. Kita man ay nagdardaramatan kan. Dahil katsapayan jay may sangipan ko dito'y sangaw. Ayan na ikaw, anay. Ala, kasano day to yan manang Pipita? Sapay nagdiritso mailatan jay motor. Saan tamit ang nairupaan no asino day jay? Ay, saus kasano day to yan? Ay, nagalasin ti tsurak. Nagsakitan tingiwat kao. Gusto laang day to anak pasamakin ka. Barang sardi nga mong day takin na chismusan. Yan sign. Adda ka di bagbagam, Ay, awan. Awan, manang. Tikunak, agawid kan. Mapan mo ipaagas kin ni Manong Romeo day tangiwat mo. Gusto la day ta napasamakan ka. Agyaman ka. Tasan aday ta buo aropam tinabarsak. Layo na kabatan Romeo. Imbis ko mabat atulungan niya ngamsan may. No day ta tinamnamaim. Nagbidot ka. Ambam ti may bagakan ka. Kastaw. Gunggunam. Di pala narpog amin day tangipan mo. Tapos malikli ka mo ti mapan agchistis bis iti kompormila dita. Gusto lang day ta. Intun kwad mapangkanto manan iji istor ni Anseng. Tapno maulit to manan tinapasamak di tangiwa mau. Ay, masik ako mamat kanyak Romeo. Kas itinako na. Imbis amasya nakan ka. San? Gunggunam kunak manen. Mawam ka. Si kamot gaya manang Pipita. Kumusta ngay day tangiwat mo? Bakit kitam lang arudan ang nagkabibaw? Damagam pa'y laeng. Ibagam laeng numang rabrabak ka. Saan mat amanang damdamagak lang? Nagkabibaw lang arudan tingiwat na. Naglastok pa'y lang nagsasaw. Nay, agtanta na botob kan sakit di Ibagam ano anya day ta? Tikunak.
Nagkabibaw lang arudan day tangiwat mo. Naglastog ka pa'y laang agsasaw. Anya, siguro, day tanti karmam. Gapo iti kinachismo sa manya, manang. Angam sa bagay, uray kasta tingiwat mo. Makachismis ka matlata. Saan ka day? Ha? Ayunay kan adsain. Nagalas mo ti pa nagsasaom kanyak. Ay nadyak kumamit kit agsao iti kastoy manang. Ngam nalabas ka nga minang. Iso ati maibagakin ka. Gong gunam. Ala, agis tambay ka manin dito istor ko. Bareng adda manin lumabas a motor. Tapno ad-adan nga agkabibaw day tangiwat mo. Gapo iti kinachismosam. Anya! Manang pipita, si kamot ganti masabat ko. Dani di kayo na ilasin Mayata, maibagay kada kayo dahi tayo tsura yaw. Dahi tayo bagbagada na tamaan iti bataw. Anya! Amoyaw, imbis na masyan, titatao kada kayo. Saan? Ibagada agong gunayo ko idi Ngamin nalabas ti aramin jo abakit. Ay, bantawg. Pakawanan na kumamutan Pang-aasaim tadi mo kuman patuluyin ti daro mo kontra kanyak. Mabainak asumangaw kadagiti tattao akastoy tilangak. Anya, mabain kayo. Rumbang ko ma-proud kayo Ibagam iti kadwan aday ta tinaganap mo iti kinachismusam. Anya! Ay, nawaw! Liklikam ti agaramid iti saan apudno nga istorya. Iti kasta, saan ka makapadas iti makuna nga instant karma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay na, naimbagkan Camila. Nakagatang kamutan iti cellphone mo at touch screen. Ha? Eh, kwamanang. Wen, adamot basit na urnong ko. Gapo iti panaglaklakaw. Isuting gatang ko. Kun saan at touch screen manang. Touchscreen? Ha? Wan manang. Amangan no maibagam lakit di iti sabali ang tao. Amangan no katawaan da ka. Anya, ay unay kan Mila. Amok mat at touchscreen kat. Padpadasan ka laeng. Di nakpagbalinan ngawan am muna. Uray kastuyak laeng. Amok dagita Mila. Anya, day talakit din silpunan ti jakam mo. Amin apasikot-sikot ti cellphone. Amok! Kunamlan asino mat day Jamila. Nay, apay ngay. Agung ungot ka man na nagawid lo siya. Anya ti pagpupungto tam, nawaw. Day man Amila. Imparupa na matan kanyak nga awan amok. Anya timbaga na aya. Kastoy ne, gaputa nakitak jay cellphone na at touch screen. Imbagak pay, ana imbagkan kwa na tanakagatang iti barbaro a cellphone. Apay ngamin aya. Anya ko matipagsakitan tinakam mo. Ay unay kamutin, di nakpay ngamin palpasin nga agsaw-agsaukan.
Imbaga na nga rod a touchscreen ka no. Saan ka no a touchscreen? Ket husto mo timbaganakan ka. Ay husto. Ah. Wan, husto. Ngimjay wagas na anang ibaga kanya. Ket kaslatay awan apulos ti amok na insulto Nay, apay lo siya. Kaslay nal daw kamaten ang mapan makitang tangdan. Madlaw mo't adikan sa agin inanan. Ay wan lakay, talaga nga igaid ko ti mapan makitangdan. Agraep kan makigapas. Tapno makagatangak met iti cellphone ko at tax screen. Anya nga minin di imbaga ni Mila. Makitam, di mo amok. Amok met, iso na lang tanalipatak. Sika. Abaw, touchscreen, tawag iti dayjay. Imulam iti panunot mo, tapno di mo malipatan. Anya? Amangan no di mo pa'y amaw ti awag da iti a cellphone na mapinpindot. Oho, agpada kay lakin ni Mila nga agin lalaing. No daman agin lalaing kadata, sika! Ngamin, titawa na laing, no tibanag adi na amaw agdamag. Di na ipilit ti amuna. Heh, mawatam Naisika mo nakatugaw dito istor ni Mila, Lucia. Kuna laki din no asino abalasang, si kagayam. Wen tata, umayak met agpaangin dito yaan. Apay, awan angin iji balayaw. Anya? Ay unay kayon tata. Kas kay laubing akasarsarita. Di ka man maangawin. Nagpintas mo dahi ta cellphone ngay gamon. Kukwam dahi ta. Adda nga rod kanyak di kukwa. Ay kasta. Ay kinasayat nga road no kasta. Kitain na. Uray lakaya kaun ka nasursurok mo tiyag pisbawk ako dada. Si Kangay, amam tiyag pisbawk. Ay na, siyak pa'y laang ayat ipagdamagam iti dayta. Siyempre, amok Sige man, iadnak nga ron iti pisbawk. Ay, Mila, kasano nga minin ti agaramid iti Facebook. Ha? Pangasim man, tay suro na. Sana balay, awan pa'y mat ti gumatang. Anya? Sige nga rod manang. Iyag mo day ta cellphone na. May ka, umunag ka dito, itay suran ka. Ay na, agyang manak Mila. Kayak ko talaga asurwen no kasano ti ag Facebook. Anya, agdada-receive mo a text message, apaw. Lula. Scammer sa. Anya nga mindaya, dili na unday ta text na. Nangabaka ka no iti milyon. Kahit sakbay ang maala, awagak ka no. Kaya ko na iti message na may sa kanong attorney. Anya, Kasano na nga baka kat awamit si Malsalyak. ay naapaw, kagandad ka iti kakasta. Ita panawon kat adong tiwagas ti tao, tapno makakwartada. Kas iti dayta. Lula, nadakas to yung message kat jak ikan ka no. Ha? Adda nag-text kanya ka? Ay, basaak man. Kahit asino ngay day tamanang Lucia. Amangan kit di mang no adda ka text man. Narigatan. Si Kamot Mila, numero 1 ka a judgmental. Nay, amo na ti judgmental. Ha? Ay, Mila, umasidag ka. Umay ka, basaam da ito eh. Ay, nanudyak ag kamali. Ibagbaga na nga baka kano iti 500,000. Anya? Ay na, kamaudyanan na. Ay, dayto yan ti sungbat dagiti kararag ka. Dayto yan ti ibabak ng kaw. Anya? Naku na iti-text na nga isukano ni Atty. Romualdo. Isukano ti pangalaan iti kwarta na nga baka. Anya, sigurado kay ti dayta. Kasano ko mga i-text na nga bakak no saan matapod no? Nag-text ita, naku na naanaskan ka no alutak iti 300 pesos. Tapno awagan nak.
Isuro na no kasano nga iproseso. Tapno maalak jay 500,000 ana nga baka. Ita apanawan, Lucia. Adon, dagiti mang lukluko at tao tapno makakwarta dalaang. Di nakman isuro si Karandi. Nalaingak ko naktumot. Ang Muktar Aramido. Anya? Ay, maalakla day 500,000 apangabak ko. Ultimum, uray 5 aduling awan maramanam. Ay na, nagpintas kamutan iti kastalangan manang Lucia. Papanam ngay. Mapanak ijay ilay. Mapan ko ipaw it day 5,000 kin ni Atty. Romualdo. Iti kasta, maalak matin di 500,000 apangabak ko. Anya? Mala, labsan ka pa'y ha? Ay naman ang Lucia, mabitlang. Pangaasim, dumngag ka kumaiti ibagak. Iskamar day ti bagbagam nga Atty. Romualdo. Di ka kumabasta mamati kadagiti bagbagana. Nga main, saan lang asika tinakaawat iti message akasta? May sangkamot. Imbes ko maatulungan naktap no maalak adagos ti kwarta. Kastapay laang matibagbagam. Amaw, agpada kayo iti panagpampanunot kin ni Rande. Anya? Ay namila nalaingak ang Muktar Aramido. Ha, ti ko namkit de. Umapal ka na ang kanya. Gaputadakkel agatadye na nga bakak. Ay na, maalak laday jay. Dakdakkel to ti istor ko. Ngam day to nakabasbas si ti karga na nga istor mo. Anya? Awanin anana. Nalpasan nga impawit ni Manang Lucia di 5,000 igi nagpamarang nga turnay. Anya, ay una yan. Nangalan na ngay iti 5,000 nga impawit na. Ay na, tangdan na kano anak kiraot iti manungal daw. Dayta, tinako na ni Manong Randi itay may gimatang. Ayan yan. Dayta tirigat na kin ni Lucia. Di na kaya ti paisuro no maminsan. Paturayan na jay ugalin ang agin lalaing. Ungarod na. Nagdamot lang nag-text iti apok. Iti kasla jay message na receive na. Ngamusan may ngayon kaskasaw. Gaputam mo may ngay scammer day jay. Imbagak mo't day takan kwa na. Ngamsyak pa'y tinagbalin adakas. Ha, umapalak ka nung aming kat. Ayun na yan, ayan ni Lucia. Talaga di na kaya't ti paisuro. Noan niya tiyan muna. Isulatan. Tagin lalaing ka nga raw. Anya, tinutupan ni Lucia di scammer. Wun ka nung nga raw. Ay napaw. Ado ti manglaplapad kan kwa na. Ngambipilit na mo. Ay una yan ni Lucia. Sa bagay, sipod pa eh. Di na kaya ti pa isuraw. Noon niya tiyan muna isaw. Day ka nga raw. Ngam sayang mo't ay kwarta nga impawit na ije nagpamarang nga aturnay. Apay saan nga tabagbagaan nila kay na? Kanayon mo't kano abagbagaan ni Randay. Ngam talaga natangkan tulo na. Payman, no masabat kung tao, takasaritak man. Ewan man, barang sikati denggan na. Ay na, Lucia, pangasim ko ma. Huston day tangar aramidam. Agpalpaloko ka lang. Anya? Adon tinakapadas iti kasta. Ngam di da tinutupan kunak manen. Wen ata siya klaang matinalaing. Amom, kunadya attorney, maudi kanon nga ipawit ko kankwana kat tay 3,000. Ha? Iso akal pasan nga ipawit ko, maalak matan jay 500,000 apangabak ko. Ay na, matungpakan san. Tap nagpanunot ka. Na, tong panak? Sige ah! Maalak laday jay pangabak ko. Talawan ka kung nagtumag. Na, ay talaga adi mo kaya ti paisuro. O sige, aramidam ti amam. Ngem no mailumlum ka iti utang, gapo iti dayta. Gunggunam! Kahit nagutangan nga ni Manang Lucia iti 3,000 Manong Randay. Ay, diyan mo. Pimanaw iti bigat.
kunana mapan ka no umutang iti kwarta ka ni ading na, gilaod. Ay, unay matan ni Manang Lucia. Di na nga tamadlaw nga ut-utakan laang di scammer. Saan siguro? Gaputan na imulay ti panunot na, kadya 500,000 nga bagbaga di scammer. Hay, saan lako man ang nagsilsilpon ni Manang Lucia? Oo nga rod. Agdadamo ngamin nga agsilpon, iso akas jay. Sa pagin lalaing. No isuro, iso pa iti makapungtot. Maamiris nanto amin ang maibagbagakin kwa naman, no? San pa niya ita? San ngagbayag? Di nanton makontak di scammer. Ay, nasaya at nasabat ka, Lucia. Ha? No di mo kaya ti dumngag iti asawam, pangasem ta dumngag ka iti bagak. Nay, anya ti bagayo tata. No may papanday ta iti nga bakak 500,000. Awan oras ko. Talo laangan nga aldaw. Talo laangan tata. Maala kon di 500,000. Iso ang mabalin ka di, sardangan dak. Anya, Maalak laday di kwartak. Di ka ito am mo aminin. Agpapada kayo iti panagpampanunot. para makita.